Degemer mat deoc'h e foeterien. Kenderc'hel a ra hentad foeterien war arvor Estonia. Evit ar wech kentañ evito e oa aet ar maout gant ar merc'hed. Tapet e oa bet gant Keven ha Merwen ur golo-lizher. Ha dre chañs evito ne oa ket unan du. Kenderc'hel a ra an avantur evito neuze. Bremañ e chomimp betek ar fin. An daou skipailh a erruo da ziwezhañ fenoz a gemero perzh en un amprouadenn dreistordinal e-kreiz koadeier don Estonia, a-benn gounez o flas evit ar gourfenn. Bon, moarvat eo kuitim ar c'hastell. Ijinit un tamm ma vez serret pep tra amañ. Ah, mechañs 'vo ket serret kalonioù an dud hag e vefont degemeret mat. Ok, bon, bah bravo. Bon, ar kop a zo digor, tu vo deomp marteze prenañ boued amañ. Ah, setu ni o pourmen e kêr, met evel ma welit, dreist-holl 'vez gwelet foeterien er straejoù. Heureusement on eus boued. Ya. Gazen izo et Skuizh-marv. David Tidoue. Non, David Herbert dalc'het gant an iliz quoi. A-benn ar fin oa re ger evit hon pemp euro dre den dre devezh. Neuze, ni zo e soñj plantañ an deltenn e-kichen. Just e-kichen hep hep bezañ gwelet, evel-just. Petra e fe ar gudenn ma vefemp gwelet? An archerien, an toull-bac'h, piv oar. Ni zo en ul lec'h difennet, met n'eo ket grevus. Paset 'vo an nozvezh amañ. Hein? Me 'meus c'hoant kousket en fait, ran ket forzh. Ae emaomp e ti un den. N'eus prestet deomp ur pratell sympa-kenañ evit tremen an nozvezh asambles. Ha degemerit ha Véro. Devezh nevez, devezh pemp, prestamp. Dab. Ya. Klask a reomp bezañ primoc'h ha chom hep kemer busoù. Ha evit an daou zevezh diwezhañ pe evit an devezh diwezhañ e chom nerzh forzh pegement hag e yimp betek ne c'hellfemp ket mui ken. Deus enezenn Saaremaa, e-kreiz ar Mor Baltek, e krog ar pempvet devezh. Anavezet eo enezenn brasañ Estonia evit an holl spaoù a gaver el letioù. Kement m'eo lesanvet Sparema. Ha diskuzet mat eo ar foeterien? Emichañs, rak dav e vo dezho treuziñ en-dro an enezenn, un tammig brasoc'h evit Bro-Leon, evit mont war-zu koadeier don Estonia. Hag eñ prest, startijenn 'vo ganto 'michañs. Salut deoc'h, foeterien. Prest oc'h evit pempvet devezh ar c'hoari? Ya, on prest. Startijenn zo ganeoc'h? Ya. Emichañs, an devezh a-raok diwezhañ hirio, tost echu gant ar c'hoari, prest oc'h da vont betek penn? Ya. Ar skipailh a zegouezho da gentañ fenoz a vo sur da vezañ saveteet hag a gendalc'ho an avantur. An eil hag an trede o do un amprouadenn all evit dispartiañ anezho. Ar skipailh a gollo a vo skarzhet. Mat eo? Ya, mat eo. Ya. Deomp dezhi neuze. Ganin ez eus goloioù lizher. E-barzh e vo kavet ganeoc'h ur gemennadenn a lâro deoc'h penaos heñchañ ho plenier evit adkavout ac'hanon. Dalit. Erwan. Angelina. Un draig all ouzhpenn, tri foent a roin deoc'h ma tegasit din ar pezh a zo meneget er gemennadenn. Prest oc'h, foeterien? Ya. Tapit o zeier. Chañs vat deoc'h neuze. Unan, daou, tri, Kit! Diouzh enez Mouroù e teu du eo e liv. Seul dommoc'h eo, seul freskoc'h eo. Hag Ok. Prenit anezhañ a-raok mont da gaout ac'hanon e milin Puravico, nepell eus kêr Valtoux. Seul dommoc'h eo, seul freskoc'h eo. Du. Non, ok, mais elle va couler. Excuse me, do you speak English? I speak English. Oh, great. We are looking for something from here. A troet ar frazenn-mañ e saozneg, en doare fall, 'vel-just. E-lec'h lavar freskor fresh, lâret an eus freskor yenoc'h, quoi. When you warm, warm it, Yes. it gets colder. And when it gets hot, it Something gets black in fresh. this oil. Yes, it's something special from here. No, I don't know. Do you know what it is? Oh, wow. I do not know. Okay, thank you. Seul freskoc'h eo, seul tommoc'h eo. Ar bara evel-just. Anavezet mat eo bara enez Mouroù ken ma kaver anezhañ war holl daolioù Estonia. Fardet eo ar bara adalek Segal, a vez gounezet er vro abaoe ar Grennamzer. It's black. When it's hot, when it's hotter, it's fresher. From who? Oh, the bread. The bread. Yeah. Baradu, baradu. Okay, thank you. The more bread you can find in the shops. Where, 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 where? I Which think one? Over the street, it should be one. That they have all the, also the Muhu bread. Excuse us, do you speak English? Yes. Yes, Maybe you know. We have a riddle to solve. It's something black, mineral maybe, coming from Muhu Island. It is Muhu bread. Muhu bread. When it gets warmer, it gets colder. Du du du. Du du, aze? Tu vefe bet deomp mont d'ur supermarc'had evit prenañ ar bara-se, pur e vez kavet. Brudet-tre, kavet 'vez e Estonia a-bezh, quoi. Non, non, non. Eh, deomp ni chomo a-za du-hont. Ok. Met divizet hon eus mont war enezenn Mouroù evit kavout ar bara gwir hag a vez fardet du-hont ha fardet dirazomp. Setu, hon eus choazet mont kuit war-eeun. Méga. Ah, aze. Made in Saaremaa, Muhu, Baradu. Ouais, au Bollard, non? Et kui see, kui läheb soojemaks mm, -hmm. We go right there. Yeah. Like a stone or something. A mineral. Okay, well, thank you very much. Allez, maman. Let's go. Okay guys, where to? Valtou. Valtou. Eker Valtou. Milin Turaviko. Arrêtez, Valtou, Palermo. You want some time to read the map? Ret e vo d'ar foeterien heñchañ o blenier war-zu Valtoù. Du-se e kavin ar milin-mañ. Milin Pirkavoù a oa bet savet e 1815 war stumm re Bro-Holland. Savet eo war c'hwec'h estaj. E-pad ouzhpenn kant bloavezh eo en-dro betek ar bloavezh 1936. Reiñ a ra bod bremañ d'ur go a ranno e varregezh gant ar foeterien. N'eo ket gantañ pouezus. Va, vat Dav eo goulenn. N'emañ ket amañ. Enfin, bez eus un den o tont. war ar c'hordenn Barzh ar c'hafe Get. I say you. The answer is black bread from Moho. It's a rye bread, and you can, I think you can find them inside of this shop over the street. Kavet e vez gant ar re all, quoi. Bon bah, Valtou Valtu. Valtou. It's kind of a village or? Yeah. Yes. Valtu. You don't know? This is 160 kilometers from here. Yes. This is not in Saaremaa. Excuse me. Excuse me. Do you know where Valtu is? Middle of Estonia. Ok. Setu diom Ok, en-dro vit. e Ok. Krolavitsu hag setu evit kemer ar vag. Goodbye. Have a nice drive. Thank you. Almost 200 kilometers. Okay. Thank you so much. Mont a ran da brenañ. N'on ket zoken sur e ar baraze. Ya. Oa ket skrivet mou war, war ar pakad. Ah, on meus fazia. Valtou. M-P. M-P. Valtou amañ. Aze, setu. On est sur Puravico. Okay. And it's like here somewhere. Okay, well, Okay. let's It's go like there. 34 minutes walking. Okay, thank you Thank very you. much. Be oa un dra anvet memes mod war an enezenn. Neuze an dud a lâre deomp me c'hwi zo just al kichen, c'hwec'h munutenn oto, kit war itinéraire o. GPS ha tout, ni oa se, ok, made, made vo. Mad eo. To Puravico. And we hope that we have the right way. Oa ket mat. Oa ket mat tamm ebet. Ur en ur mont war ar gartenn on eus merzet e oa ur gêr anvet Valtou, war ar c'hevandir. Setu kenavo. Enezenn Saaremaa. On était sûr qu'il y avait de la radio. En du Wall Street, zo du. Other. Water comes on the road. It comes very close, but I don't think it goes over the road. Yeah. Yeah. Would like, yes, please. Thank you. Ha setu kavet bara gant pep skipailh. Ha bara mohoù a zo gant an holl? On the left. Down here. Oh. Ar merc'hed am soñj. This one? Let's see. Deus tagañ deus ar bara e ket sur. Marteze int d'o spekulet e vont Oh. Ne blij ket din an traoù. Allez, Véro, viens, viens, viens. Allez, allez. Ah, nous ret Padet an eus evit prenat keji ha gadomp dustue barzh ar vag. Ha setu erruet Ewen hag Angelina er porzh. C'hwitet ar vag ganto. Ret e vo dezho gortoz an hini o tont. Kenavo mou. Ha distreiñ a reont war an douar vras. Ah, il me surprend. Kalet davat. Kalet, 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 kalet. Ah, il me ur sentiment de ruza tammou koad. Par ailleurs. Ouais. Tammou koad, pouner, pouner, pouner. Voilà. Spontus. Look, we'll We'll take them with us. Thank you. Goût a reemp dija e oamp gant dale. Setu dibab a reomp. Kemer ar riskl da gemer an hentoù treuz. Right. At least the road is cool. So that road is not on the map then? Oh, that's Lina. Oh non Penaos e posubl bebech quoi. Wouhou Dibabet zo bet gant Ewen hag Angelina tremen dre heñchoù-treuz digredus. Ha trawalc'h e vo evit adpakout ar skipailhoù all? You think we can go on? I mean, you're the driver. Tu pèses reomp pe un char eomp an auto? Peogwir start davat. Valra gaz, hein, Ok. Wild Estonia. Ez un dra all, ne ouiomp ket daoust hag ar bara an eus tapet an imat. Setu emañ an auto. An auto all zo peus. Un moment. Bara fresk Riwal! Ewen, Angelina, penaos e ya an traoù? Mat a-walc'h. Ni zo re ziwezhañ. Ya. Mais plijus eo bet. Ha neuze, paotred, penaos eo bet an hent? Mat eo bet pep tra. Peus ket bet tro da... Adkavout ma mouezh war an hent. Nann. Vero Steren, redoc'h ar re gentañ. Gourc'hemennoù, paotred. Extra. Erru da eil. Bez ho peus un dra marteze da reiñ din 'benn gounit tri foenn ouzhpenn? Setu. Trugarez vras. Labour brav, tri foenn ouzhpenn. Mat eo bara kras, deus ar vro, bara du, tri foenn ouzhpenn evidoc'h. Es. Me n'on ket sur e vefe hini Mouhou. Mais bara du zo ganeomp. Et n'on ket sur e vefe se, mais... Dont a ra eus Estonia. D'am soñj eo mat, hein. Tri foenn ouzhpenn evidoc'h. Trugarez. Erruet da gentañ ez eo c'hwec'h poent a ya evit Keven ha Merwen. Da heul, tri foenn evit Sterenn ha Vero. Ha da echuiñ, ur poent evit Ewen hag Angelina. Ha tri foenn ouzhpenn gant an holl evit ar bara. Foeterien, ar wech diwezhañ eo en em gavout holl asambles. Fenoz ne chomo nemet pevar ac'hanoc'h. Un amprouadenn nevez a ginnigan deoc'h. Setu amañ ganin teir zavañjer. Ne vo nemet unan dre skipailh a gemero perzh. Petra soñjez? Ok, on arrive. Ar re all a chomo er-maez da c'hortoz e vefe echu an amprouadenn. Ar re gentañ oc'h echuiñ gant an amprouadenn a c'hello mont kuit. Hag ar re a erruo da gentañ fenoz, evel-just, a c'hello kemer perzh e gourfent warc'hoazh. Gortozet oc'h gant mestr al lec'h e-barzh an tiig bihan a-dreñv. Chañs vat deoc'h! Trugarez. Dizoloet e vo gant Angelina, Sterenn ha Keven labour an houarn. Ret e vo dezho ober ur pezh houarn oc'h heuliañ aketus urchoù ar go. Padal, emañ ne gomz ket saozneg. Gantañ e vo barnet o labour. Da gentañ-penn e rank ar foeterien tommañ an houarn. Pladañ anezhañ. Klask a rin mont un tammig re vuan. Neuze ez eus bet lâret din e kemer muioc'h amzer a-raok kentoc'h taolioù kreñv. Moa ket nerzh a-walc'h da'm soñj gant va brec'h. Buan a-walc'h e ya gant Keven. N'eo ket ken gwir evit Sterenn war a seblant. Ez oa ar skeudennoù ez pa vez diskouezet dit gant ar paotr a-vicher, met em eus bet diaesterioù forzh pegement. N'em boa ket kroget kalz ha Keven en doa dija echu. Ne seblant ket ar go bezañ kendrec'het gant labour Keven. Ar re vuan e vefe aet? Sed ar poent tost. E ne gomprenen seurt ebet, met gwelet a rin e oa un draig a jale anezhañ. Natukene lühem. Eh, oh, n'on ket ur go, hein? Ar wech kentañ oa din ober un dra bennak. See on tuline, see on külm. Ok, ret eo din adober. Met aze on bet souezhet bras pa oa ar gaou all. O tisplegañ din e oa ret adober pep tra da lâret eo adlakaat pep tra eeun evit adlabourat. E-keit-se e rank ar re all gortoz er-maez. Diskouez a ret din ne, ne teu ket diouzhtu war ma benn, marteze 'blam d'un anken bennak pe pe just n'on ket fin quoi, mais teu ket quoi. A-wechoù 'mañ ar morzhol en tu fall zoken quoi. Zo amprouadenn Angelina. Echu, finished. Hag aze e velen Keven o ziskouez e baz. See, sellega. This must be straight. So. Ja. Voilà. Nac'het e velan div wech. Padal e oa brav-kenañ ar pezh 'ma graet quoi. Like this. Ok, stop. Hag a-benn ar fin. Ja. Envers. Thank you. Ja, Thank you. Thank you. Allez, deomp. Ken bremaik. We don't know. So now we will see. You you make you go back to Park Toscaniku. Tosicanu. Toscanu. Rortozan ac'hanoc'h. Tosicanu. Okay. You I think you should go back. Div vunutenn goude. Ya. Ja. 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 Thank you. Allez, Véro, allez Kemeran, kemeran. Oa ket bet gounezet amzer war an taol-se. Padal, ma vefe bet digemeret an taol kentañ, met ar nitra zo nije bet. Et partout, Tusicanu et Rortozan et Rortozan ac'hanoc'h. Let's go. Allez, let's Which go. direction? Lina went there. Tusicanu. We don't know. Lina zo en tu all. Väga nunnu. Natukene, aga muidu on okei. Väga hea. Ja. Ewen Tousikanoù e c'hortozan ar foeterien. Tousikanoù zo ur park en em astenn war 2000 devezh arat. Reiñ a ra bod da 600 karv, un dousennad kirvi-meur ha loened bihan e-leizh. Kas a rin ar foeterien d'ober un tamm tro er c'hoajoù. Okay. Meus ket. We don't see it. Some... Bez eus an den o tont gant e roller. 15 kilometer. Okay. And then right. Okay, thank you. Okay, you turn Yes. again. Which way? Tosikanu. Yes. Yeah. This way, but this is 30 kilometers. No, we have a car. Ah, This way? Okay, thank you. Goulennet o deus e Rosteren. Ha setu Merwen ha Keven o c'hadtremen dirak. N'eo ket posupl. Ok. Nag an ar ba tad map. Hag e a ziv. Neuze en em lâret bon. Div Div a ma ziv. zeo. Ha setu Hag Hag ar re all zo war hon lerc'h. war o lerc'h. Ret eo d'ar foeterien heñchañ o blenier. We don't know. Ne c'hell ket emañ kemer diviz ebet. Yeah, but I'll go straight. Ma ket Tousikanoù aze kennebeut. Ket, se n'eo korve pas. Hag amañ. Tousikanoù n'emañ war kartenn ebet. Dav vo d'ar foeterien kavout un diskoulm all. We are looking for Tosikanu. On the map. Kus on Türi ah,? Siis ta peab kuskil siin olema, selle tee ääres. Ne oa tamm sin ebet. Diwar ar park, neuze on eus soñjet. Marteze on eus paset dezhañ. Neuze on eus graet hanter-dro. Hag edomp betek ti tud da c'houl ganto. Okay, thank you very much, thank you. Goodbye. Ok, ba mat e oa neuze. Yeah, yes. Karu. We have to That go way. to Karu. Yeah, otse lähed edasi. Okay. Goulennet gant ur c'houplad, ha lâret o deus kendalc'hit war an hent-mañ, nav kilometr. Enfin, des faux, à peine peder pe pemp minutenn. A-raok nav hon eus gwelet ur banell amañ oa skrivet. Ha ret oa, An ret oa war park. peogwir mont gorrek, peogwir skrivet oa an dra. E oa... To the left. Tousikanoù. Tousikanoù. Oh. Allez, allez, Tousikanoù. Na, met ret zo just a Ur gloued lec'h ma oa skrivet loened gouez, edomp barzh, den bet dirak, den bet a-dreñv. Neuze evidomp oa ar merc'hed erruet dija. Ata, foeterien. Penaos eo bet? Bravo. Tip-top. Allez, oa ket dezhañ. Ha d'o soñj da peseurt renk oc'h erruet. Eil. Eil. Gwelomp eus ar merc'hed dirazomp gant an auto. Ha goulennet o doa adalek ar penn kentañ. A soñj deoc'h? Ar baotred marteze a zo tremenet dre un hent-all. Pe un hent n'eo ket, na? Gwelet hon eus ur skipailh he doa d'hon soñj faziet hent. Ya. Buan a-walc'h. Setu gav ket din 'vefemp diwezhañ. Erruet oc'h ar re gentañ. Aze a dalvez oc'h sur da gemer perzh er gourfent warc'hoazh. Kenavo warc'hoazh neuze. Kenavo. N'oc'h ket erruet da gentañ, n'oc'h ket erruet da drede, erruet oc'h da eil. Komprenet ho peus, ret e vo deoc'h kemer perzh en un amprouadenn ziwezhañ. Ya. Gortozet vo an trede skipailh neuze. Gourc'hemennoù. Marteze Yeah, on the left, on the left, on the left. Allez, Mais oa ket ar panell en tu all. Yo, da'm soñj. Mais non, Sal, n'eus ket ar panell en tu all. Mais non. Yo, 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 tremenet war an daou du all. N'omp ket bet aketus a-hed an hent hag setu perak e oamp diwezhañ. Mar gortoz ar c'hanoù ha kement hag ober. Vero Steren, erruet oc'h ar re ziwezhañ, dav vo deoc'h kemer perzh en un amprouadenn ziwezhañ a-enep Merwenn ha Keven. Erruet da gentañ e ya c'hwec'h poent evit Ewen hag Angelina. Da eil, tri foent evit Keven ha Merwenn, hag ur poent evit Sterenn ha Vero. Mat, foeterien, er goloioù lizher-mañ bez' ez eus kemennadennoù hag un nadoz-vor a heñcho ac'hanoc'h war-zu ul lec'h resis hag adalek al lec'h resis-se e vo dav deoc'h kavout brankoù ur c'harv. Ur redadeg emlec'hiañ e vo hag a vo graet gant kirri koad. Ar skipailh a zigouezho amañ da gentañ gant ar brank karv a gendalc'ho gant ar gourfenn warc'hoazh. Prest oc'h? Unan, daou, tri, berdeiñ! Ur redadeg emlec'hiañ eo. Pep skipailh a rank kavout brankoù kirvi er park. Ouzhpenn d'ur gartenn ha d'un nadoz-vor em eus roet dezho poltred al lec'h o deus da gavout. Keven ha Merwenn o do da gavout ar gabanenn-mañ. Sterenn ha Vero a ranko kavout an arar-mañ. En o aes e seblant ar foeterien gant ar c'hirri-koad. Ha setu Merwenn ha Keven oc'h erruout ar re gentañ war o lerc'h. Bremañ e rankont kontañ hanter-kant pazenn adalek ar gabanenn war-zu eizh derez ha tri-ugent da geñver an norzh. Sell, 60 derez, 60 pazenn. Ha gouzout a reont ober gant an nadoz-vor? Arabat mont re vuan, kuit da vont re bell. Tremenet omp ur wech hep sellet mat. C'hoazh un diouer a ked. Merwenn, sell mat e pep lec'h war al leur gwiriañ a ran aze. Ok? Sell e tout al lodenn-mañ. Eh, chom amañ! Chom amañ! A-benn ar fin, setu Vero ha Sterenn oc'h erruout e-kichen an arar. Bremañ e rankont kontañ pemp pazenn hag hanter-kant war-zu kant derez ha pevar-ugent da geñver an norzh. Oui, pemp hanter-kant. Ok. Unan, daou. Marteze amañ. Gouzout a rez da beta tenn? Un dra bras eo an tamm, non? Aet on eus ket jedet mat. Pelec'h emañ ar chariot? Eno. An peus adkontfen. C'hoant zo un taol-eseal 50 pazenn 68. Lakaat a ran ar zero. Ya. En norzh. War-lerc'h. 90. Ar survezenn eo, ar gwez. Unan, daou, tri. Eo, gwelout a ran anezhañ. Vero, da'm soñj em eus kavet. N'on ket sur quand... Oh, maman Mat eo Gourc'hemennoù kavet eo bet ganeoc'h. Désolé. Digouezet oc'h ar re gentañ pe get? Erruet oc'h ar re gentañ? Non. Kenderc'hel a rit an avantur. Gourfenn warc'hoazh a-enep Ewen hag Angelina. Hey Merwen! Ganeomp emañ, deomp! Stag mat! Stag mat! Gourc'hemennoù paotred, kavet ho peus brank ar c'harv. Roit din mar plij. Dal. Trugarez. Neuze, do soñj. Poent vo lâr kenavo d'am soñj. Ya, erruet oc'h ar re ziwezhañ. Ya. Echu evidoc'h. Gourc'hemennoù evit ho strivoù foeterien. Trugarez. Sterenn, Vero, ede ar maout ganeoc'h fenoz. Chom a rit ganeomp. Tu vo deoc'h klask bod ha boued fenoz c'hoazh. Paotred, Merwen, Keven, erru deoc'h da ziwezhañ. Echuiñ an avantur. Ur skipailh dreist hor bet, fromus eo bet meur a wech. Ne c'hellan nemet trugarekaat ac'hanoc'h ha lavarout kenavo deoc'h. Ouais. Gourc'hemennoù deoc'h. Ar skipailh a-feson. Kenavo ar c'hentañ tro, Keven Merwen, Vero Sterenn, kenavo warc'hoazh, evit kenderc'hel. Echu an avantur evit Keven ha Merwen. Rastellet ez eus bet ganto daou boent ha daou-ugent hag a dalvezo 420 euro evit o c'hevredigezh. Kuzul skoazell Skol Diwan Kemper. A-fet fromoù ez eus bet traoù kreñv-tre. Me zo bet fier-bras o welet anezhañ o redek, o strivañ, oc'h ober traoù asambles gant ar c'hoant dont a-benn. Allez, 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 deomp dezhi. Hag ivez. Ya, setu aze on bet, on bet fier, fier-kenañ. Ya. Ar sizhun a zeu e-barzh Foeterien. Prientet em eus un hentad deus ar c'hentañ a gaso ar foeterien betek Tallinn. E strejoù kozh kêr-benn Estonia e ouezimp gant piv e yelo ar maout evit unnekvet koulzad foeterien. Ma'z oc'h c'hwi ivez prest da gemer perzh en abadenn, hastit buan da gas ho CV da foeterien at gmail.com.